Yeah. Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, tikulemekezani chifukwa cha nthawi ino. Tikukwezani Yehova, popeza mwayitana mmodzimmodzi wa ife kuti Ambuye tipezeke pamaso panu. Pachiyambi mudalenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo dziko lapansi lidali lopanda kanthu kufikira Ambuye mutalankhula mawu ndipo zidachitika. Mwa ichi mutamandike ndi kulemekezeke Yehova. Popanda mawu anu Mulungu palibe chilengedwe, popanda mawu anu Yehova palibe moyo, popanda mawu anu Mulungu palibe chiyembekezo, popanda mawu anu Jehova Mulungu wokoma mtima palibe kukhazikika kwa moyo. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu, lolani mawu anu achite ufumu Ambuye pakati pathu. Mutitsimikizire Yehova kudzera mawu anu kuti pachiyambi padali mawu, ndipo mawu adali kwa Mulungu, pa mawuwo andiye Mulungu. Tikutamandani, tikulemekezani. Mawu amene adaliko kuyambira pachiyambi Yehova akhaleko pakati pathu ndi kukhazikika mkati m'mitima yathu, kuti pakutero Mulungu tikakhoze kulemekezani. Tikutamandani, tikukwezani Khristu mfumu ya ulemerero, amene mudaliko chilichonse kulibe, muliko ndipo mudzakhala ku nthawi zonse. Zikomo chifukwa cha mtumiki wanu amene adzayima ndi kutumikira Ambuye pakati pathu. Mulungu, kuchitike mkati mwake monga adanenera mneneri uja kuti ndidzalankhula zokhazo zimene Yehova Mulungu wakumwamba andilankhula. Ambuye, ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu, umunthu wathu ukhale olephera, koma Khristu mpambane mchina chilichonse. Mu dzina la Yesu ndipemphera, haleluya. Haleluya. Ambuye ndi wabwino ndi nthawi zonse. Kuyamika Ambuye chifukwa cha chisomo chimene watipatsa kuti tikhozanso kusonkhana pamodzi. Mafadhala onse amene muli pano, Ambuye akudalitseni kwambiri zedi. Abale wanga, azukulu wanga, chisomo cha Ambuye koma chitikulire. Ndikumva chisomo kwambiri kuyima pakati panu ngati m'bale wanu. Ameni. Okondedwa, ku mmawa wa pano pakupitiriza phunziro limene tili nalo la kuopsa kosatembenuka mtima, mawa wa lero tidzawerenga mawu a Mulungu mabuku awiri, Yesaya chapter number 5 ndi yake number 20, komanso tidzawerenga Yohane chapter number 8 ndime yake ya 31 kulekeza ndime ya 34. Yesaya chapter number 5 ndime yake imodzi yokha, ndime ya number 20, komanso tidzawerenga Yohane chapter number 8 ndime yake ya 31 kukalekeza 34. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero pa Yesaya chapter number 5 ndime yake ya 20, mawu a Mulungu akuti, tsoka kwa amene zoyipa amaziyesa zabwino, ndipo zabwino amaziyesa zoyipa, amene mdima amauyesa kuwala, ndipo kuwala amakuyesa mdima, amene zowawasa amaziyesa zotsekemera, ndipo zotsekemera amaziyesa zowawasa. Ameni. Ndipo ku uthenga wabwino wa Yohane chapter number 8 ndime yake ya 31 mpaka na ndime ya 34, mawu a Mulungu akuti, kwa Ayuda amene anakhulupirira, Yesu anati, ngati inu mutsatira chiphunzitso changa, ndithudi ndinu ophunzira wanga. Tsono mudzadziwa choonadi, ndipo choonadicho chidzakumasulani. Iwo anamuyankha iye kuti, ife ndife zidzukulu za Abrahamu, ndipo sitinakhalepo akapolo a wina aliyense. Kodi mukunena bwanji kuti ife tidzamasulidwa? Yesu anayankha kuti, zoonadi ine ndikukuwuzani kuti aliyense wochita tchimo ndi kapolo wa tchimolo. Ameni. Tiyeni okondedwa tipemphere. Atate Chauta Mulungu wathu, kummawa kwa lero chakukomerani pakupitiriza chitsitsimutso ichi, kuti mawu anu awa akhoza kuwerengedwa pamene awa abwera, ndi ena wonse amene akutimva pano akhoza kumvanso za chimenechi. Ndikupemphera mungokhulupirika. Mitima yathu kuti ife tikhoza kulandira kwa inu chimene mwatikonzera, ndikutsutsana ndi malingaliro onse mwa Yesu Khristu amene amafika ponena kuti munthu asamve uthenga. Yehova, tsutsani zoterozo, koma kuti mutsekule mtima ulandire chimene Mulungu akonza. Mawuwa akupita kwa awa amene akumva zimenezi, asakankhire wina, koma alandire chimene inu mwakonza kukakupereka. Ndikupemphera monga munalembedwa, timakhala wokonzeka ndi mawu anu. Tikonzeni muzofoka zathu ndi kulichenjeza nthawi ino imene tili kumapeto kuti tikhoza kukhala ndi inu Khristu Yesu wamoyo, popeza nkoopsa kukhala ndi moyo kopanda inu. Kulana Mbuye, ife tichepe, mwa Yesu Khristu, amen. Okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, mutu wa msonkhano kuti kuopsa kosatembenuka mtima. Tsono kuyankha kwathu kudziri kukukhala kuopsa chifukwa chiyani? Kusatembenuka mtimako. Mundimvetse, monga timakamba dzulo pa Aroma 3 ndime yake 23, malemba akuti, "Pakuti wonse adachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu." Aroma chapter number 6 ndimeso ya 23, malemba akuti mphotho yake ya uchimo ndi chani paja? Imfa. Koma mphatso ya ulere yochoka kwa Mulungu ndiye moyo wosatha pa Khristu Yesu Ambuye wathu. Ndiye kuti munthu wina aliyense amene akhala wosatembenuka mtima, chomuyembekeza munthu amene ndi chani kodi? Imfa. Moyo wake ndi ZP, zabwino palibe. Kamundimvaka? Chifukwa wosamala moyo wake iye adamtaya, akuyendera yake yake basi. Munangofuna kuti ati mukuyenda ndi Yesu, koma inu mmene muchitira. Ameni. Ine ndimadabwa nawo anthu olimba mtima amene za Yesu zalibe ntchito, ndipo moyo wawo amakwanitsa kukhala wopanda ndani kodi? Yesu. Ndipo sizimakhudza zoperazi ayi, olo pang'ono, osawakhudza mkomwe. Tandimvetsani, kodi mudabwera bwanji kudziko kuno? Mudadzifunsako? Muli munthu kumalimbana na amene adamulenga, ali nzeru? Adachita kukulengani kuti mukhale ndi moyo, nawo mukhale ndi moyo, kumene awondilenga uja alibe ntchito, alibe ntchito, ndipo zokhala ndekha ine mashini katakwe ine kuti wanugwira. Koma tandimvano kudidwa pa buku la Yesaya tsopano, malemba akuti ndi tsoka kwa munthu amene pakukhala pake pa dziko lapansi akuyesa zoyipa ngati zabwino. Now mawu alero ndimati ndikuuzeni, munthu wosatembenuka mtima ndi munthu watsoka, munthu waja watsoka. Tsoka likubwera pati? Ali pansi pa ulamuliro wa Satana. Kamundimva kamuti? Pokhala iye pansi pa ulamuliro wa Satana, mdyerekezi adamusintha kaganizidwe ndi kaonedwe kake ka zinthu kudziko kuno. Ndi chifukwa chake mupeza kuti alipo ena, okondedwa, amakakamira zinthu zowapweteka, zinthu zowapweteka. Adadzitengera wokha azimayi awiri, atatu, basi adalionere bwinobwino. Munthu uyamba kuona maganizo zochitika, ndemkudula katundu ukutu basi, ndekuti nkhawa zake zichulukirachulukira. Kwachaso ya 45% yaipiraipiranso, bajeti ikuvuta, koma kwafusa pile zofuna zedidi mutani? Ayiyesetsa moyo wopetsa chisoni. Nchifukwa chake akuti titsoka chimene chikumpweteka, chimene chikumtiriza, chimene chikuononga moyo wake ndi chimene anali kodi akuchikakamira. Tsoka, mdyerekezi adamudetsa m'maso kuti adzione zopweteka ngati chani kodi? Ngati zabwino. Tsoka ili. Ndimati ndikuuzeni, ndi wotembenuka mtima yekha amene maso ake amatseguka, naona zoyenera, naona zinthu zothandiza, nachita zimene kumwamba kukufuna. Kupanda chimene zosatheka. Ngati kapena anokondedwa, zimalira kutembenuka mtima. Malemba kuti ndi watsoka amene zoyipa aziyesa zabwino, ndi watsoka. Ndipo ndi watsoka. Amene zinthu zoononga iyeyo amazenge zodalitsa tsoka. Ndiye kuti kusatembenuka mtima kumayika pa munthu chani kodi? Tsoka. Ndipo tsoka limene lili magulu awiri, kudziko kuno komanso kumapeto kwa moyo. Kudziko kuno zimatani? Munthu umakakamira chimene chikuononga moyo wako, tsoka limene. Inu, ndimadabwa ine pamene amaledzera. Inu, mkaka osamwako basi, kumamwa kachasu, nkhuzi za gaga mwayi. Ufulu wonse umene tili nawo munthu, zoona, kachovala kang'onong'ono kumati kuthinamo menemo, kumayenda movutikira ndi mtendere. Tsoka. Saizi yanu yakapezedwe ka ndalama singafanane ndi anebayo, koma kakako kagula chiwifi chodula kwambiri, kunyumba kulibe sima mulizeni. Nkhani yake akuti mpikisano. Tsoka. Wokondedwa, chinthu chimene chikhoza kuwongola moyo wako ndikukuthandizira kuti moyo wako ukhoza kusintha kufika level iyi, kufika level iyi, ndikumakangana nacho. Alipoona kuti akukangana ndi iwo wathandiza, ndi mwayi kodi uwu? Tsoka. Ndichifukwa tikunena pano, tchimo limazunza, ndipo yankho la izi ndikutembenuka mtima. Ameni. Uzindikiriza tsopano, uyambe kuchita zoyenerera mu nthawi yake. Munthu uli pa sukulu, sukulu yakenso ku sekondare, tizibwezera midala ya tizibwezi ku sekondare, ukalimula kukhala yani mchani chikoli. So alipwena ndachinyamata amene akamalangizidwa sakumva, amalengera makolo awowo mangabe akadakhala kati oyakula chotere kodi wewe. Ndipo Chichewa chimati mtsinje wa chinkanena umathera kunyani kwetu. Nthawi zambiri munthu wotere, popeza ali mbali ya uchimo, amaona zonse mwa uchimochimo, ndipo interpretation ya zinthu zimene akuna nazo amazipatanthauzira ndi uchimo. Ndekule makala inu simumadalo mukamaona ena akugwisa matupi yawo imamule usiku, usisira kumene msana wonse panja akuita pene azake paka siku mwenyewe haikuti kusauka nazo. Inu simudawo iwo akufuna zabwino koma zimakhala zomvetsa chisoni. Koma ndikuze mukamukangamira za uchimo, si wonse amene amasekera nazo. Ena amakumvera chisoni, kumvera chisoni. Mudabadwa wakudanga ine ambuye andipepeseke, kumati kusautsika lukhala mzungu kumasoko khulayi ngakhale ndingade manja chabwino mankhope yokhayo ikhala Amerika, Amerika musauka mufuya mukuziona ngati zabwino, koma tsiku limene mudzasindikire ndata ya nthawi imene akutera simudzabwereranso, chifukwa mphoto yake ya uchimo yani kweli. Baibulo likuti ndi watsoka. Ndipo tsoka limabwera bwanji? Limabwera chifukwa Satana ndi amene amakunamiza, amakuuza kuti zili bwino zisali chani kodi? Zisali bwino. Andikulu ake ndili ndikamerani masiku athu ano, anthu akonda kwambiri kunamizidwa osati chilungamo. Ngati ndikuze onjamalira zozelezeka ne odondera manja akhozotezeka okondedwa asimayi achuluka, tiye nditengeni tikazona kumba kumwe kuno abusa ukunde kuchaya uthengani kumomene akhoza ndiyenidiwa dziko lapansi kena kalikonse kamene munthu achita omba m'manja amalani kodi amapezeka, chifukwa aliyense amamva zinthu monga mmene zinthuzo zilili kumbali yake. Aliyense akuchita chimene chanangoti chamkomera, koma malemba akuti wochita zimene kumwamba sikukufuna amene ngwechani kweni ndi watsoka. Unafanya kuchira kumwamba sifuna kuchira tafungusa wetu sasa kumenyeni sasa ndipo mwache muchita kumwamba sifuna zimene mukuchita kumwamba sifuna. Wakuti masana ni gawo mizimu wake amatembenuza kaganizidwe kutsogoza zosathandiza, kutsogoza zopanda moyo, kutsogoza zinthu zimene kumapeto kwake. Answer yomaliza ndi imfa basi. Samuyachotsa ina iliyonse, answer yotsiriza ndi 0. So ili muzoona bwanji? Amatenga pamene dziko limati kuli ufulu wakavalidwe, koma no anthu ake amachotsa zovala kumayenda chovula. Tinachuluka unu ufulu wakavalidwe kapena kavulidwe, koma wati waoni kwaona amaziyamikira. Ndikamenezi ndizoona masiku athuwa aliyense akumaona zinthu monga mwambali imene ilili. Ena amene omwera kuno akusiyonani mukataka moti basi kukubale pampano mwabvera zimene zijazipatizero apa akukusekani. Ndipati ndikuze munthu wina aliyense ku dziko lapansi ali ngati munda wa m'mbali mwa msewu umene oweruza amakhala ambiri. Munda uwu akadapita mtetsa akadachita bwino. Wina akuti, "Ah, munda uwu akadadzala dimeta akadakolola bwino." Wina akuti, "Ah, akadadzala kanyani." Osa amene ayankhula amafuza inu kumunda kwanu mwadzala chani? Abalibe, abalibe. Okhoza kuyankhula za ena, koma iye palibe chimodzi chimene akuchitani. Ndiyo dziko limene aliyense amayankhula, aliyense amachita zinthu monga mwambali yake. Malemba akuti ndi watsoka tsono amene zakumwambazi amazitembenuza. Nawo kukhala ndi Satana mu mtima, mdierekeziyo amatembenuza za Mulungu zabwino mu mtima mwake kuti muzipanga support zinthu zopanda pake, zopanda pake, zopanda pake. And dziko lilinkerankera lovuta kutsogoloko, kunena kuti iyi maufulu akafika pa chindeinde, kukalipira mwana wako weniweni ndi mulandu, ukhoza kumangidwa. Pali Yesu apa kodi kuona zinthu molakwika? Inu muzoona bwanji? Mbali ina ya kuona zinthu molakwika ndi one, kuona tchimo ngati madyera, kuona mowa ngati kunjoya, kuona uchimo ngati za nzeru, kuona kukwatirakwatira ngati umoyo. Zimenezi ndi ndale za Satana, zimakuonetsa zinthu zoyipa ngati zabwino. Mistake, mistake. Tandimvetsani, vuto lina ndi ili: munthuwe umayamba kupanga support zinthu zimene mapeto wake uvutika ndiwe. Ndemwe tsoka zikuchitikanso kutchalichi zomwezi. Tiyerekeze kasonkhana pano, okondedwa, mukapita kwanu nonse mukangolemera. Zitheka izi? Ine ndimati utapita kuchipinda kwako kakuti mamiliyoni vite ukhoza madya ndalamazo osadziwa kuti zichokera, mwamterere ndithu. Kuona zinthu, okondedwa, Mulungu ali ndi ndondomeko yake yakachitidwe ka zinthu. Nawo munthu amene ali ndi nyamulosi mu mtima amaona za Mulunguzi mwa maso ena, osati mmene Mulungu anenera. Ili ndi tsoka. Poona zimenezi, number 2 ndi kuti munthu yotsopano amakhala kuti watayika, monga mwa mawu a Mulungu pa Luka chapter number 19 ndime number 10. Malemba akuti, "Pakuti Mwana wa Munthu anadza kufunafuna ndi kudzapulumutsa ndi kuti chotayikacho." Chimene chimampangitsa munthu kuti azione zinthu mosempheka ndi kuti munthuyo watayika. Watani kodi? Munthu wina aliyense amene Yesu alibe, ngosatembenuka mtima, ndi munthu wotayika, ndi munthu wolowerera, ndi munthu amene payekha alibe chiganizo, adalowerera. Tsono tsoka lake ndili, mukatayikira mutchalichi simavutotola. Chinthu chosowera mnyumba chimavuta kwambiri chifukwa chimakhala ngati chili pamalo pako. And mipingo yambiri sinangati imakhala ndi madongosolo onena kuti ukatsata izi, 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 timakutengani ngati kuti ndinu mmodzi wa ife. Koma yeni sitiyano tinawo ambiri anthu otayika ali mchalichi, otayika ndithu, akunja terera, akapita mchalichi mchamukati kwapatsa chiudindo ndithu kumayendetsa nawo zimenezi, ngakhale muzo program kuyendetsa nawo, koma kuyedi kunja weniweni ongoteza zambuye ziziyenda, koma iyeyo maliro ake gaheni basi, kukhala ngati ngolo, ng'ombe imene imatuta zambiri, mapeto ake makoko izidya ngaitani. Ukhala ngati galu pa uzimba, othamangitsa ndi iyeyo, okadya ndi ena, ake amakhala mafupa. Mulizwe mukumaigire zimeneziko. Malemba akuti, pakuti Mwana wa Munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa kodi chotayikatu. Chotayika, munthu woona zinthu molakwika, wochita zinthu molakwika, ngakhale atapezeka mchalichi, koma ngati iye alibe Yesu, ndivuto. Okondedwa, sopo akakhalitsa mgolosale sasanduka buledi, sizitheka, isopobe basi, chifukwa izi zimachokera ku fakitale kusinthaona. Kakudiketsa kukhoza kukhalitsa mu mpingo, kutenga maudindo mu mpingo, koma ngati Yesu mulibe, ndi tsoka, udatayika. Now, moyo wa dziko lapansi kumakhala magawo awiri. Pali moyo wa anthu aotembenuka mtima amene ali pansi pa Mulungu, ndi moyo wa anthu amene adatayika. Ndiye moyo wa anthu otayika ndi umene susamala. Bambo otayika amatopa nganga chibwezi mkamwana kang'onong'ono, chifukwa tikuonana amene kuli otayika. Ayi, iweyo uzingoti Maikolo kapena kuti amike ivizi nchibaba bazana. Bambo ngorani kuti uyu Otayika. Mayi wotayika amagwiritsidwa ntchito ndi Satana. Akhoza kuyenda koseko, kungoona azibambo, salu yake basi masuka. Salu yanji yomasuka ikaona azibambo? Adatayika. Ndi Satana amati, "Onetsa, onetsa, onetsa, munopeza mwayi, tayesa, tayesa, tayesa." Wopanda mantha mzimayi ndi amunanu wake. Muli bwanji? Chikondi chili kubanja basi, pamukala chili kumanja. Kodi Yesu apa? Ndimene ndikuwuzani, khalidwe la munthu otayika ndi loyipa kwambiri, ndipo alibe discipline, komanso amakhala opanda manyazi. Amayendera kuti mpira nkumaka, amayesetsa. Otayika ngochabe, alibe zoti amavala uniform ya mpingo kapena ayi, amakuyesanibe, chifukwa iye ngorani kuti ngotayika, chifukwa iye akufuna sowena akujoyina kutayikako. Ndemana iye ana chino ndiyambadala indeka iye ngotayika, afunso iwe sotani kuti utayikesa. Ndikakhala kuti munthu wake wopanda Yesu, uyuso wopanda Yesu, network yake sikulogwira zoteka zoteka. Kamundipetseka? Koma uthenga wakuno ndiwu akuti Mwana wa Munthu Yesu anadza kufunafuna ndi kuti apulumutse chonani kodi? Chotayikachi. Ndi munthu akuti kukhala mchali tsiku lako iya mmenemo kuti no mupulumutsidwe, chimene mugwire choyambirira ndi Yesu. Ndidapeza losokera tsunani kuti ndidapezeka. Fanizo la mwana olowera, bambo wake atamuona mwana uja namvera chisoni, namkubatira, nakhala naye. Pamene m'bale wake adapsa mtima, namkozera phwando, chifukwa chana kuti iwe usadandaule, uyuyu anali wakufa koma tsopano ali ndi moyo. Funso langa kwa aneba ndifungire, inu mudakali kapena muli ndi moyo tsopano? Tafusa, kuchera kuseko, kuchera kuseko, inu otayika? Okondedwa, chondiwawa ine, Satana alibe discipline mwako kuti Tilekeza alibe discipline, ndikuzani, satengera maonekedwe. Upeze kuti munthu wochena bwinobwino, koma mphakazi amatamba. Munthu kuyera bwinobwino, kuyera bwinobwino, mumatambasa. Okuti munthu wodziwa Chizungu, odziwa Chizungu, ophunzira, okwera kumuna ndege, umaletsera mpaka ogona misira, umadzikodzera. Kamzimayi kasimati kakati kavala kamzimayi, koma kaulemu wake, koma kamabandira mesabinake. Kuti munthu nditokondedwa, olimbikira muzochitika, oneka odalirika, koma ngati mabanja akusokonekera, mabodza ake pakamwa manena mpakeko, moti wina wake banja lilako tachoka muzuzu ali kumutu kwawo, bodza lake kudana munthu polisa unamwamba ngati kuti akukunamizira. Mdierekezi akaugwira moyo wa munthu, amaupangitsa kuti uye ndi moyo wemekwe wachitayiko, maiti kusamameluka mtima ndekutayika. Munthu wina aliyense, kaya ndi wamtundu wanji, ngati iyeyo alibe Yesu, ngosatembenuka mtima, adatayika. Ndipo iyeyi moyo wake supanga promote za kumwamba ayi, umapanga promote za uchimo. Tsoka limakhalapo otereyi akhale kusa ngati ine igwira. Amene chiyembekezo cha anthu chimati munthu amene tikhoza kumamvako mawu a Mulungu, koma poti alibe Yesu adatayika. Ndi zili mukumvazi masikando mbwerekere mu chipingo khanake ndilikoti ndikuchenjezeni anonse muli pano, ngati mulibe Yesu amene mabulanda apa moyo wanu sakata zithe. Ngati mulibe Yesu amene mudzichimwa muli mchani kodi mumpingo momwe. Ngati mulibe Yesu amene mukhala wotayika. Ndi muja malemba amakamba pa Mateyu chapter number 7 verse yake 21, 22, 23 akuti siyense wakunena kwa ine, "Ambuye, Ambuye," amene akalowa mufumu wakumwamba, koma yekhayo wakuchita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Now 23 akuti ambiri, maticha ambiri adzati kwa ine tsiku limenelo, "Timanenera mdzina lanu, timalalikira mdzina lanu, timayimba mdzina lanu, timachita zamphamvu zambiri mdzina lanu." Malemba akuti ndipo ine ndikanena kwa iwo, "Chokani kwa ine, sindimakudziwani inu ochita kusayeruzika." Ndiye kuti ndizotheka kwedeno kumakangalika ndi zakumwambazi, koma eri kumwamba kuti sakukudziwa chifukwa Yesu yolibe. Inu amakudziwa kumwambako, amakudziwa ngati mwana wanga. Ameni. Zimene zimakonda kuchitika nthawi zambiri, kwabwera alendo ngati ineyo, anthu ambiri mmakonda kutangwanika basi kuti ine ndikudziweni, ndineyo ndine ali umayendayenda kuti ndikuoneni. Ayi, udziwe kwa ineyo sikudalowe kumwamba, koma Yesu amene akudziwa. Ameni. Kutenga nambala yanga sidalichonso ayi, Yesu akudziwe. Munaona wanthu amene amachichiriwa bwera lero chichiupirapira ngati kuti akuziwaona. Iyayi, kumwamba mudziwe dzina lanu ziyenda. Aliponse amalimbira maudindo kumene kukonda kuwasankha kukwiya kwambiri akampendere muchereche. Ndi zabwino ndithu kutumikira motero, koma kuzichitika munthu number 1 utatembenuka mtima, chifukwa umatumikira ndi choonadi chakumwamba, osati nkhondo ndi nkhanza. Ameni. Amen. Musakhale otayika. Now pa Yohane chapter number 8 Yesu akuyankhula ndi amene anamukhulupirira, Ayuda, akuti tsono poti mwandikhulupirira, zisathere pomwepa, mukhalenso mzimene ine ndimaphunzitsa, chifukwa mukatero mudzazindikira choonadi, ndi choonadicho chimene chidzakum.